Nonton kereta api di timur jembatan Ngebrak Gamplong, bonus telolet Basuri, bis dari Studio Alam Gamplong. Kereta api Malabar, kelas eksekutif dan ekonomi premium dari Malang ke Bandung. Kereta api Prambanan Express dari Yogyakarta ke Kutoarjo. Kereta api Bandara Jia dari Yogyakarta ke Yogyakarta International Airport. Kereta api Bandara Jia dari Yogyakarta International Airport ke Yogyakarta. Kereta api Batavia kelas eksekutif dan ekonomi dari Gambir ke Solo Balapan. Kereta api Bengawan kelas ekonomi dari Pasar Senen ke Purwasari. Kereta api angkutan semen dari Karangtalun ke Perumbung.
kereta api Manahan kelas eksekutif dari Gambir ke Solo Balapan. Kereta api Bandara Jia dari Yogyakarta ke Yogyakarta International Airport. Kereta api Prambanan Express dari Kutoarjo ke Yogyakarta.